Täna tähistab kogu maailm rahvusvahelist naistevastase vägivalla vastu võitlemise päeva. Sel aastal on politsei Tallinna linnas registreerinud kokku üle 3500 lähisuhte vägivalla juhtumi. Ohvriuuringud on näidanud, et iga kolmas naine Eestis kinnitab, et on olnud lähisuhtes ohver. Mida peaks muutma, et perevägivald väheneks? Konverentsil Pere, kas oht või turvaline sadam, tõdeti täna, et ennetustöö on kõige olulisem. Väga palju vägivalda tekib lihtsalt sellest, et inimesed ei oska kriitilisi olukordi teisiti lahendada. Ja vägivald on kõige lihtsam tee, et tundub, et ma saan sel hetkel lahenduse. Narkojoobes mees andis peksa oma naisele. Kodus olid ka väikesed lapsed. Lõkkeplatsil muutus mees oma elukaaslase suhtes armukadedaks, haaras tema näost kinni ja surus selle jõuga lõkkekohale. Need on vaid üksikud politseini jõudnud seikadest. Tänavu on Eestis kokku registreeritud juba üle 12 000 lähisuhte vägivallaga seotud teate. Vägivaldse suhte tõttu on sel aastal hukkunud 6 inimest. Õõvastavaid lugusid on tegelikult palju. Mõjutatud on lapsed, mõjutatud on sugulased, mõjutatud on tuttavad. See ring, keda vägivald mõjutab, on hästi suur tegelikult. Et kui rünnatakse ühte naist või ühte last, siis see on kõikide naiste mure. See puudutab kõiki naisi, naissugu. Ja kui ründaja on mees, siis see on kõikide meeste asi. Kõige suurema osa vägivallatsejatest moodustavad abikaasad ja elukaaslased. Tallinna naiste kriisikodu põhijuhtumid on 99% ulatuses rasked olukorrad, mis puhul vägivallatsejad ei ole jõudnud enda vägivaldsuse tunnistamiseni. Ennetustöö peab algama juba lasteaiast ja koolist, kus lastele ja noortele tuleks anda rohkem turvaliseks suhteks ja pereeluks vajalikke oskusi. Meil on Eestis juba olemas ja piloteeritud sellised programmid, mis tõesti valmistavad ette ka tulevaseks pereeluks. Me unistame, et need jõuaksid ka meie koolidesse võimalikult ruttu inimeseõpetuse tundidesse, aga miks mitte ka klassijuhataja tundidesse, sest need on teistes riikides ennast väga õigustanud. Statistiliselt on kodu naise jaoks kõige ebaturvalisem paik maailmas. Loodetavasti suudab hea ennetustöö seda tulevikus muuta. Ka märkamine ja vägivallast teavitamine on väga olulised. Täna hommikul kutsus Tallinna linn spordihommikule üle linna. Selline nägi välja linnapea Mihhail Kõlvarti võimlemistund Lasnamäe kergejõustiku hallis. Mulle meeldis need venitusharjutused, kuna tavaliselt ma trennis neid ise ei tee. Mulle meeldis need taekwondo harjutused, neid oli päris põnev teha. Ja no võiks ka võib-olla mõni päev trenni minna. Olümpiavõitja ja maailmameister Gerd Kanter, kes andis tundi Pirita majandusgümnaasiumis, teadis rääkida, et paljud lapsed jäävad spordist üldse eemale. 10-2 last on need, kes tõesti liiguvad piisavalt. Ja tegelikult ülejäänud nõuavad juba selles mõttes sellist järeleaitamist. Ja kui me räägime veel sellist vanusest juba nagu 12, siis väga paljud lapsed ütlesid selles vanuses loobuvad spordist. Nii et tegelikult ütleme nii, et probleem on suur, aga ma loodan, et sellised erinevad aktsioonid igal juhul laste liikumist võiksid järele aidata. Õpilased ja ka õpetajad saavad kindlasti sellest väga positiivse emotsiooni ja võib-olla on see mõnele lapsele edaspidiseks selliseks arengutõukeks, et ta leiab, et liikumine ja sportimine on talle vajalik ja et see on väga tore ja mõnus. Järgmine harjutus. Äkki tahaks, et Gert tuleks üldse teile õpetajaks, kehalise kasvatuse õpetajaks? Oleks lahe. See oleks lahe. Aga liigume edasi. Tallinna Kadaka lasteaedade lapsed said aktiivset hommikut veeta koos Lottega. Üks osa lapse igapäeva elvust on minu arust selline läbi mängu, liikumine ja enda kuidagi selline, seda füüsist ja vaimset peab hoidma ja liikumine ja mäng on selleks kõige parem viis. Samuti oli võimalus külastada Prii Pääsmäga Tallinna Tali ujumiskeskusi. Näiteks Nõmme linnaosa vanem Karmo Kuri ei pidanud paljuks ka ise kerge hommiku suplus teha Nõmme spordikeskuses asuvas Tali supluskeskuses.
Spordihommiku traditsiooni algataja, linnapea Mihhail Kõlvarti sõnul soovitakse 8. korda toimuva spordihommikuga pakkuda linlastele võimalust kogenud treenerite juhendamisel avastada ja tuletada meelde hommikuspordi kasulikkust. Väga lõbus oli meil kõik koos. Me oleme väga õnnelik, et just Kõlvart oli meie see treener, sest et ta on lõbus. Ma ei ole ta varem päris elus näinud, ainult telekas ja mulle meeldisid harjutused siis, kui lõima jalaga. See oli nagu päris äge. Mulle väga meeldis see treeniüritus. Spordi hommikul osalejad said kingituseks tasuta pääsmed pealinna spordikeskustesse aasta lõpuni. Ka mina koos nendega sain sellist head boosti terveks päevaks ja ma loodan, et ka tegelikult aasta lõpuni, sest energeetika oli suurepärane ja emotsioon oli laes. Tallinnas hakati täna maha võtma jalgrattateede pollareid. Need pandi üles suvel, et jalgratastele sõiduteelt ruumi eraldada. Nüüd lumekoristamise ajal jäävad need tähispostid sahkadele ette. Sel aastal jäetakse pollarid püsti kolmes kohas. Narva maanteel Tallinna ülikooli juurest kuni Raua tänavani, Petrooliumi tänaval ja Rannamäe teel. Alles jäävad siis pollarid asukohtades, kus on laiemad rattateed või siis on nad ka kahesuunalisena märgistatud. Üldjuhul siis üle 2 meetri, kus saab tehnikaga siis korralikult hooldada. Et kui me pollarid eest ära ei saa, siis meie peatänavate sahkamiskiirused lähevad väga aeglaseks. Et siis ta ei ole enam selline 20-25, vaid pigem ongi selline 5 km/h. Et see vall ei läheks nagu laiali rattatee peale. Ka möödunud aastal võeti pollarid maha 1. detsembriks. Ka siis jäid mõned neist postidest püsti, kus see koristamist ei seganud. Kui palju te päevas jõuate neid ära võtta? 50-100 vähemalt. Lumi tuleb ka sõiduteedel asuvatelt ja jalgrattateedelt eemaldada 5-8 tunnise tsükliga. Tänavatel tuleb tagada ka sulavee äravool, ehk rentslite restkaevud tuleb samuti puhtad hoida. Tööd plaanitakse lõpetada 1. detsembriks. Tähispostid paigaldatakse tagasi kevadel, kui ilmaolud seda vähegi võimaldavad. Mustpeade majas toimunud muinsuskaitsameti aastaauhindade gaalal jagati auhindu 17. Kategoorias. Tallinnas said tunnustuse 3 objekti. Poska 41 elamu Kadriorus, Kaarel Kurisma installatsioon Tallinna trammist ja aasta leiuks tunnistati laevavrakki avastamine Lootsi tänaval. Tallinna trammi installatsioon Vana Lõunas on ainus avalikus linnaruumis säilinud Kaarel Kurisma skulptuur. Aeg oli teinud oma ja taies vajas korrastamist. See protsess on olnud pikk. See algas umbes 3 aasta eest, kui Temnikova galerii tegi ettepaneku see teos muinsuskaitse alla võtta. Ja siis kõigepealt võeti ta muinsuskaitse alla ja siis hakati sellega edasi toimetama. Ja me peame tänama muinsuskaitse ametit ja linnavalitsust, siis muidugi need teostajaid. Et me tegelikult jäime väga rahule. See kaubapurjekas pärineb 14. sajandi esimesest poolest. Päevavalgele tuli ta tänavu suvel Tallinna sadama piirkonnast. Tänavuna aasta on olnud Läänemere ääres leidude poolest rikas. Üks üllatus tuli päevavalgele Lootsi tänavalt. Laeva arheoloogia mõistes on see laev kindlasti aasta leid Euroopa mõttes. Sest nii hästi säilinud suure leiumaterjaliga laevu leitakse väga-väga vähe. Läti sõnul on 14. sajandist pärit kaubapurjeka edasised uurimised aeganõudvad ning keerulised. Praegu on ta meil ju lihtsalt välialal. Kattel talle tuleb ümber hoone, kus on teda võimalik puhastada, mõõdistada ja konserveerida. Maja Poska tänav 41 oli aastaid räämas ja riivas pilku. Nüüdseks on see taastatud Marilin Sikkal, kes siia kodu soetas. Ma arvan, et kõigil oli selline hea tunne ja hea missioon seda korda teha. Päris lõplikult valmis ei ole, hoov on päris üles kaevatud, sest et ilm pööras vahepeal ära ja kõik maa on nüüd külmand. Muinsuskaitseamet annab igal aastal välja aastaauhindu, tunnustamaks möödunud aasta silmapaistvaid inimesi ja tähelepanuväärsemaid tegusid kultuuripärandi vallas.
täna ja homme toimub Saku Suurhallis maailmas suurim robootikafestival Robotex International. Kahel päeval toimub kaasaarvaid robootikavõistlusi ja töötubasid. Samuti saab uudistada tehnoloogianäitust, kus saab tutvuda Eesti edulugudega. Lennuakadeemia juhendamisel saab näiteks ehitada roboti ning proovida, kuidas asja elluärganud robot etantud ülesandeid lahendab. Samal ajal toimub Saku Suurhalli Rock Lounge'is ka kahepäevane hübriidne tehnoloogiakonverents Reality R. Konverentsi fookuses on aktuaalsed teemad AI, sõjatööstus, küberkaitse, tööstus 5.0 ning konverentsi teine päev on pühendatud haridusele ning haridusrobootikale. Euroopa parimaks jõuluturuks valitud Tallinna jõuluturg on nüüd alates tänasest siin Raekoja platsil avatud. Glögi aroomid, jõulumeeleolu nagu ikka, aga sel aastal olevad just magusad siin erakordselt palju. No kõige suuremad lemmikud inimestel on peilise ja kookose trüffel. Need on kõige enam müüduvad trüflid. No meil on ka siin piparkogi taignad, see aasta siis natuke jälle midagi teistmoodi. On piparkogi taigen Vana Tallinnaga ja piparkogi taigen peilisega. Ning muidugi ka soolased eestipärased jõuluroad ja laad kohaliku käsitööga meelitasid juba esimesel päeval turule nii meie kohalike inimesi kui ka võõramaalasi. See jõuluturg on väga lahe. Mulle meeldib, et kõik atraktsioonid on siin valmis. Siin saab osta erinevad nänni, atraktsioonid on olemas. Mulle väga meeldib. Well, we just arrived here this morning and it's a beautiful surprise. Looks great. Yeah. Yeah, it's quite amazing. It's a nice atmosphere. It's quite cool. Yeah, we enjoy it. Pere pisematel on jõuluturul avatud kolm karusselli. Esimesel adventil saabub kohale ka kaua oodatud jõuluvana. Jõuluturg on avatud iga päev 10. hommikul kuni 8. õhtul. Kuumi jooke saab aga osta kuni kella 22. õhtul, reedel ja laupäeval kuni kella 23.